tebing mengalami longsor di jalur Trans Sulawesi Poros Maros Boeng di Kecamatan Malawa, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, akibat dilanda hujan deras disertai angin kencang. Dampak dari terputusnya akses jalan penghubung kabupaten ini menyebabkan kemacetan panjang pun terjadi dari dua arah. Saat ini, 3 alat berat diterjunkan ke lokasi untuk melakukan pemindahan material tumpukan tanah. Longsor, sementara alat bekerja ada 3 unit. Dan kami kepolisian belum berani lakukan buka tutup, mengingat batu-batu itu terus berjatuhan. Habis di bawah itu bersih, jatuh lagi dari atas. Nah, maksud saya di sini kalau ada yang urgen, silakan lewat 2 Makassar. Namun kalau tidak urgen, bisa serat di rest area kami. Ya, dan tolong sampaikan ke keluarga ini yang mungkin baru mau bergerak atau mau berangkat dari arah Bonek Makassar, sampaikan ya butuh waktu dulu kan, ada bencana kecil di wilayah Malawa. Karena itu ya Bapak ya, maaf ini kata alam ya. Saya dari Kapolsek Malawa. Oke, makasih Pak.